mutoñate badiru ka falan ko assalamu alaikum ngal kontam misilime a kontan dirola dino kanto kontan dirola dito ngala tintu masbatala pardon kokunu ni bafula foise ala masbatala saja ya tintu atamu yalon ko fofio mu yalon ka bamba kawje be miolam be kendi yalen ben simulam be taram bena abe sona yale woto fonsa tintu ngajay woto bi fanam frenti natale na kacha miaron ko kaona tale miaron ko wolamu kanyo kondo dia kacha mun na miaron ko sunta sunkarola kola woto badi ma malik sane to ni seke ko wasisi tembelna be badi fanan kondo na lamar be dawda na bismillah program moto be taranya ko ni shuro talanta ani fula to mun na sina saraw diala bitumba mukya dram ba fala bismillah sebadir fanan konto sebelum kata jata spasial bela bakawa saya ko bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hamida nafsahu qabla an yahmidahu alhamidun. Summa salatu wassalamu ala asrafil mursalin Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Nga ala jayi ka tentu manso men afanga folo sawata ka fan jayi ka fan tentu jannin tentur lalu ka tentu kasal kila nyumama sallallahu alayhi wa sallam kila men atale fisiyata ala la dafengo mume beti kasali wa kila ma asikete salila ya nemati aske kisinin tankata nin junubi kafar duniya lakira wa tamirin kola badi muslimolu badi mo kendolu badi lamoyirla nyummalu ngal mume be konton muslimiya konton dirola famma jiyo konton dirola arjanna dingol la konton dirola ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka baga mu yaman ko worom konton dotare se ko mole badum dino fon worom jande se ko kundi sta commencer holle se ko ko kundi folo fe senyo misil mol konton dino konton dotare dale kuma ko ni mole bitu ma badul fana bismillah wato frente sita bitu mbafra se ko senna wala da jibe mu yaman ko be kacala mun nabi samol fana nafa badum ba karolo kon tugo nyantale mo ko karoni ma oto bi mo monde ben fe be kacala wala fana la bak koni sunkaro la konto di andal ta ka nyaminto en nga funti mo mun soto nga tala ne mo fana se na fa soto ko se wakili suto salo fana bardo abe ka soto jelto ikana ka koronto da manti e bitu seko bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alay malika baraka bake ya bunda ma jambi abunda kuma ya tabake tonya atele mu fenti meng ase hadama dinga sotondino alala nemo wala mu ke fansai alala katubi shirtu jannimbe dunna kono folo babalan sawane asakata baka yela moy kafurin ita maliki sanema bayri tilingo bunda faye ma kuwonyin kono tilingi du wota Allah hajoti awa tumado fasikale fayda bati wa kammala ye bunda ma jam bunda me yalon ko alhamdulillah mbe murunna
ayo kanka sambanan ayo me alonko wala yitandiroke nyin kar buñaari ngo men ba kono kar hormari men ba kono kayitandi ko a folota num mo folo dolle kan jannin akanantelu kan bar kumo kum fata damen ayo nyinto wolom nyinti tuma do fonsi silang alala jongoni silanta alala dorong ibe tubilale andu ni tubita tubo me ala be khalsari ala si dundi ala jonkendul kono ولم ينتبه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أتلا هذا ما دون المليالونكو على الإيمانيات من ستلا كونغا سونغ فرلا يندي ألوكان كونغا فرلا يندي نيامي مو فلو لوكان meli sawata telinyato tumado falsi silang alala jongo ka silang alala ka tubi ke fansay alama wala mu fenti men ka hadama du ngona fano dunya la kira woto almum be kala fansay lati fansayo kola almu alakela almu alayna fansayolu almu alay muta يا ربي بزاه سيد الوجود المصطفى المجتبى علم عليهم بكفو كان هريا جون لكنا يوم القيامة لولولا وكمل كلا نما صلى الله عليه وسلم على لكيسو أنا لنيمو أباين ay ñim banje ni nata Bukhari kono ibatar raji ni tata Muslim ibatar raji kila ko luwolum ataka fansay alala riwaya do ya nati sinya keme ni nata Muslim la riwaya to ibatar raji sinya taworula tili wo tili astaghfirullah kila ka te kawo bangele sinya keme inma sinya taworula sallallahu alayhi wa sallam kila me yalon ko man satalla ya dali ala kitab buñari ngokono yaghfir laka allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara kila yemenke amam menke bang ala yam fata mume belale freng waka fansay ala la sinya keme luwolum say nyinin karobe je ntelu nyantam fansay la ala la sinya jalleti lokon pour ka kafaro nyinin masata labudu katubi ke barolito anin fokumolito ale halolito nyin karuba kono jannin karo nyin bendanna kam fansay ala la fa ala taala manso asiyam fakem mume beyin na ke kuolula na ke barolula ani na fokumulto tubu ila allahi tawbatan nasuha ka fansayo ke alala man satallako alali fansay nte man satallakan fansay nyala membe kenyi nyari woto wajibo le mu muslimo wato mume be kamurun alakan ke barolito fokumolito tumado bato masatalla siyamfa mume beyen momo ye yamfo soto doron fente yamfo koma namanke arjana dungleti ala telebe londin fengo mume be lade men nun tabang mellan kene mata man satalla ba mume be londin comme man satalla ya dali ala kitabu buñari ngokono sort lahzab kono
aw suratu ahzab kono la ako in tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna allaha kana bikulli shay'in alima ala ko fewo feñ nali yalan kene mandi bang ka ke kenama imma faliya ke kullole kono aliya nugun alsiñil long ntama satalla mbellon din fengo mume belale fembu kanugun nte alama ke baroto anin fo kumoto ni nata suratun nisa'i ala ayatan nani anin killing hanin kabi alaka dali hakili maleyen muminoliyen muslimoliyen fasikenyen takasikuti maana mira kuti jannin wonni misaba lungo benala imari suwo lungo nyin isa benyoya ning bara kendola isa nyasi sila fanda nyumala masatalla ya dali nko suratun nisa'i ala ayatan nani anin killing yawma izin yuwaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tasawwa bihim al-ard wala yaktumuna allaha hadisa masatalla ya dala ko yawm al-qiyamah lolungo ibe adama dungu doli jela mel yalon ikafiriyata nun duniya balwo kono iman son katubi ke fansay alala ini wo kanta gole yani wo balangale sataran ke yata isina nimi sabasoto nimi somen sembo warata isinata nyinna yawmal qiyama meli ala soki kakila la yamaro katuji sallallahu alaihi wasallam nin kuni ngoketa wato me isafako tun koni ni noben tayen hani banko ye temben nun katarante kan nkana wuli kalo nyin koro siro dulato hani nto fang jato kana sata jang surtout kan kontibo wamu nimiso kuma kangaleti meyalon ko warata baki bare mun kusi hadama dungo kanandino wala mnyinti ke bara nyumma ka bara kendo ke katubi ala taala man soye wa kamma wa tubo nyin ibe limani yala alalela yeson alala kilimbaga yala yeson ka alabatu yena murun ye fansay alama muslimo kana nyina wonyama tilo mume be kabirin fano yake foye la eteme fansayno alama hanisi nya tan kontola wo mun nyina baleti men sembo warata katu junubo soto akalte sifa siyata jubero sa sindinoyma dala foro sa sindinoyma bulola baro sa sindinoyma shingula tamo sa sindinoyma dobe je suwo kalamuta dobe je itawo kalamuta la miro fanan sa sindinoyma inna ba'da zanni ismu mira jawo dobe je junubolem wa kammala tulo sa sindinoyma islamo yiro keno kudola ayatara haram tale amam betaya isita junubo soto wakono woto wa kammala hadama dungo wato mume be ke fansay alama yake jon nyumati yake alala jon kendoti ibajala sikeyen khairoti dunya yawm al-qiyamah man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum azruhum inda rabbihim wala khawfu alayhim wala hum yahzanun momo limaniyata alala inata dankeneya isonta ilimaniyata yawmal qiyamah lolungula inata barola membe beteyari
joba sitarete marigi yen jo men ngalon ko asembo warata imarigo bata andu itena silanya sotola ila balwo nyin kono balwo nyin kola la ta kele yen silanti andun ata kele yen fanan sunnuti sunno men ngalon ko asi kijo fara imma sike labanya jawoti woto wakamma hada madi musije kanta bake kake barakendo kelati man satalla ya dal ko tanga ko walladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabu dhannati hum fiha qalidun mol mel ya limaniya kola inata barakendo la wa barakendo men ya bara ala ko wojo nyimmalu womo kendolu walla mu arjanna dun kewluti ibe arjanno sotola ila duniya bata kola isina khairo soto khairo men ngalon ka yirwata pasike yenda habati ye kana kadun jahannam ibe kanala korosinya jawola isikana malaikol la nyinin kari jawola isikana malaikol la yagan katola isikana jahannama kimala janola isikana doyala yawmal qiyamah lolungula inin sewa inin khaira fegadun ila korda kono natelemu arjanno kordati barben kaw sabuno wala mu walladhina amanu mol mel yalon koy limaniya kola wa amilu salihati inata ka ku kendo bara ka bara kendo ke ku kende ke nyontala jannim mo balon na folo ko ya ku kendo ke la jannim mo kalon ifanga folo le kalon ko ngamen kete nga ku kendo le ke ku jawo ke la jannim mo kalon ko ya ku jawo le ke ifanga le folo kalon ko ngamen kete nga ku jawo le ke wa kammala ni barata barakendola ala yawmo nyimmalu wa mo kendola ye jayi ako ulaika ashabu zannati walla mu arjanna dun kewluti maana walla mu arjanna dun naluti walla tamu arjannati walla be sabatila arjanna kordal kono arjanna gadinol kono kafurin kuma dimala ani nemo men ngalo ata kuntula nemo men ngala ata banna mumeke hum fiha qalidun andon ni jonta arjanna kono be sabatila je habebe dending hanin kabi kabara kendo bara kefan say alala hadama dingo wato mume be inyanta tarla fan sayo bundato ka ila joya yita alala ka alala alaya yita ala wato mume be la hanbi nun mba akumun kaccaka nun wato men wularon be nun tafsiro la nga bundama je nko hadama dingo ni tebelari suto la dula be tenkunta ila bungo be dibiring mana yelampo fa yela be tenkunding ibe nyaala ni mira bake duniya be wo tenkungo mento hadama dingo dula be dering wotumo ila hakili mira ya ni ayatara be nafala abuka femma na manke alati ala damma ya hakilo kawlema ni hakilo ya alama je murun ala kanje ye tubi nyala ya ala dani ya wosi ala yen ila ke kuwolula ila fokumolito yemel kalamuta emamel kalamuta ka yitandiro ke ala la puru amasatalla yam feyen wotembo ala be londing ita hadama dingula ibo dibo men kono ala lebe jeri nyela katu fembuka ala mura jamano buka ala taala man so mura de ita lebe dibo kono bar ala wote dibo kono ita ka tara koyo kono ita misali nola ala tenten ngabe koyo le kono imabe dibo le kono hani fembuka ala mura koyo nin dibo mume be ala le yada
ala e femmen dawo mamarano alala dafin kilimbu kamarano wala woto kameta hada madimo wato kono isi fansai alala fansai nyala membe ke nyinyari ka daliro kenin masatallala nemola wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydiyakum ila tahallukati wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin andu ita hada madingo isi bara kendo ke wokola yeke mo kendo ti yeke fondi sirewti fondi sire ya manke nyin doronti ko be na fulo la bondi la doro yadi ninna fulo tebulu kuma kan kendo be bulu isi keno fondi sireti yakuma kendo fo mo woliyen men simol nafano imma hanin kabi iskeno badin chokilati yela samato dung e ka futa badingulu ma ke choki imma isinyolu ikata ikadu ikan ikete molu ike nyinyandi imma korda kilongo kono imma korda dandangolla e ka futema khairola ka khairo sabatindi ini tema nyembe mu ku kendoleti men aka hadamadungo ma koino asimo ma koino yomal qiyamah lolungula lungo men nakki jolibe tela hakilo libe tila kija farola maslangala fengola inene majo maana nene majo jela ibe fenne jela wolum inene mammenje wala mu nene majoti mannin kol ka fa sando kono nene majo fano nanga jube wala ka fara nene majo fano nanga jube wala ka fara wa kammala e kata fenne je memu ite nene majoti inene mammenje janni wolungo benala ayna ke mari bulu nimi sabate nimi somen eta ajaranola eta murunnola dunya balwo kono pour ko nimi sonyin ka ku ko tankeno membe ikanandinola nimi sonyinna jannalu be sila isi tobi ye fansai masatallaka wa minan nasi man dolbe mol kono hadama dinglu kono alako dolbe hadama dinglu kono yasri nafsahu wal ke fanjato sanne kay boy fanga jato to ke jato di jonna alala ittiqaa mardatillahi alala dunyo nyino kamma ala nyino kamma barakendoto ala nyino kamma kuma kan kendoto ala nyino kamma ngane kendoto ala nyino kamma famma jioto ite fawarala ite ngane jawyala ite hasdiyala ite mesayala ite monenna ite motorala ite bulala mogono ma ke ikusonso manam ke kiskisi katara bulari mono ma chon nam ala kulha ka hada madingo kabula hada madingo no ma chon iba kiskisile ba kiskisila laban aka konnante yala wulwal tema aka konnante ya jawbala wulwal tema mo kende daji koti woto wa kammala wa marigi ka fanjato di jonna ala taala mansa wallahu raufun bil ibad ala mu yanfa man soleti adun ala la nemo warata katari ala jongol kan mo kende daji kante kabula hadama dinginoma wato mume be ibe mogo kiskisila itebe lorin andum yamo kiskisila baje jamaade je abe men kiskis kam bake ayingi la khairo memma nala ku kendo memma bu ko fode ala masibo nala miste kuolu men ay wodi ja nyala ka wolle sata yaja hadama dingi be hadama dingi jawo mu wolati hadama dingi me yalo atela diamu atela kuma kawo kuma kan anyon hadama dingi hakkoto abukala kendo fona man kala masibo doronti adubi wadaji ko be siyari bake ha binte kendo li meli long ila kuoto nimbe sile ko ma mbela kumolu satala nta sonna wo kendo fala nyin kamma mogol kanta nyanyeto maana ka nyanyeto wala mu mogol kante bunya ka tela kuo kidimandi sa nyene be dialante doron nyela ku kurungol sata membe mogolu tendileto tegendileto ka tegeto maana ka jutuila membe hadama dingulu jutundilela bar ningela kendo sata dome mutanun kunun bi wobe mutalale bar madama mbela janguma dammale sata kan doye mutanun kunun bi wobe tegeleto le bi nyine be siyarin duniya kono bi
nte wat jamala nkafo a femba sembo fanga be waralin damen wala mo karanna kunda a sembo fanga be waralin woto bakal bi ndasaje bi bi malik sane bi alhamdulillah mo kendolem aka kuma kendole fo andum njikita ko aka bara kendo ke wanyale duniya be ba fala malik be mogol nafala duniya kono ngata si karala atali ko maliki men la moy fe malo maliki be tenne asaita be tenne mbe tinyala mbe kaja fina sini ndo sila kuma kendo do moy ayakara e kole alako kilako sallallahu alaihi wasallam ete men kabiri ya bonda atayeta la kuma jawo men moy nun kunu aba sabula wa alako kilako bi men amurunta kawasayin kam moy abe jutula wa alako kilako nyinna kunun sababu kamala kunun men ayela kuma jawo men moy ñimu kuleti me yalon ko hadamadi ya daji ko kono amanke mo kende daji kati ha wala nambe tubo dulala noma ka jebula ka tubi bi duniya la chabo be karanna le bulu itanata karan ya nasiona duniya la chabo be wolle bulu itale yalon ya arabic la karambang itale yalon ya angale la karambang itale yalon ya français la karambang ya espagnol la karambang ya india la karambang manam china ya fen karanta bi duniya la chabo be nyille bulu nyilla kanyo sitino kanyo kosong nyilla kanyo firino kanyo firindi nyilla sa sabuno bi duniya khairo ye sabatino nyilla sa sabuno bi khairo la sabati baliya duniya kono woto memmu muna fangoti je anin nyantaka buna silo men no maje men sin nafano kay tandirike nyolambe kanala nyaadi le alkiyama lolumula ha nyanta kanala nyaadi alkiyama nyina kumata ndal nyanta ka kana nyaadi nim maliki yalon bi yaqub beta kan nyamen na tagnya nyimman ben akata bangay be yaqub bondino la watanya kan nyamen ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa mau'izatan hasana amanke ni benalan kan sonkole la amanke benan kan ne kan kadafi amanke benan kan ne kan doya amanke benan kan ne kan nen iben kiliri nya nyummale la famma jiyo be men kono kuma kendo ba kono akumo be la kurin alala kuoto me yalon ko kumo me ye sensoto ay nafa soto hadama dingi samirano isitata soto no akono ni diamu ta hadama dingi yewo nyama wo diamu nyala ibaje la be la moylale andum asi tombondiro keno ila kuma kanga kono as keno ay nafati han al bahyumo han beyango na sangarata ilafta kamota ikamuneke ikanene hanani nimbe yaga be sangarli inindo ko nata kan wonyama abalo nan nata kan kenola hanna tara domoro le be bulo kono afato domoro le afana be bendunna yinin juso membe na kan be bendunna wo santon ko la ayatara ila na fa bate bulu wana fanyi ni maja fotala hake ila nanya alila kumanya ha nabila musa alayhi salatu wassalam wato men abita kan fir'aunu kan manyina tubo bundala den be jele kono comme kumole ka fanu kacha ni ba kono alqur'anu atabe wonyalama muslimi ya fanga wonyale ni bunda men muta aka bunda jamale farafare nyaato nabila musa alayhi salatu wassalam tembo men ala ya kinum fir'aunu kan ala ka eleysi famma jiyaye isale beta kan nyani yakuma ye kuma nyala membe sono yaren nyin kamma sila moyi imma ye silan alala katun folo alifalem fulan jango nyaton kolem saban jango jamaati olem nanin jango abe tembo mento bi fengol le bata nyinin kan barata te fen nyinin kan ni ko be diamu la e diamu nyala mennin doya kumo benala ate sonne la moyla hanala na faale beje
bari ni diya mutaye famma jiyo kumo kono ay famma jiyo suute ila al haloto anila kuma nyato abela moylale wala moyro nyin kono ebe kuma do fola e mennata jikobe benna men manke daji ka sobeti bar kuma nyala la kunya sabula na yela moy jela ba hakilo falinna yaade karanna nyaawo nya karanna sifa wa sifa nyino mu bulu nyaati men nyanta kala karanna la tagaram buloti ibajele bental sifa ma ko ila baki ha ibajele mbela moyro kenola mbe fahamo sotonola abe nin alata nyim bulun kan nganne kiliya kan ayatara forla membe forola abe foro ke kan nyine dalilo kamma ko fombe sikana ka arjanna soto ni wo mu nganne uti doron membe siso kono ni kumata da ka meyitandi siso la kuma kan da ka funtindile kabirindi ya munyato alhalo ke nyato ni wo nganne ole be sonde me kono doron ibe kumala doron mo woli balon na ko ibe men sata kan wole be sonde me wonyin kono sonde me wala khalaso wole funtita diga munya kono la ibaje la moyri lalu be khayro sotola ite for la fanambe hero sotola ali bebe murun na ali yana sila kilingo kan nganne kilingo kan kam murun ala taala masokan kayro siji as konnante ya bay as hasdi ya bay as nyo bayindo bula bondin tema as sinyo ya jawya bondin tema sina ya jawya sa bondin tema badin jawya sa bondin tema imaje korda doli beje bi isudun korda doli kono la singiri sabanani beje ba kilin fa kilin wolu korda kilin kono asatara do beje wo korda kilin kono akilin su korda be balundinole barhani ata kenola nyin kammala ka famma jiyo ke nyoyen wala da sataje ay bembali ya wulu bar nin tembo men al beye famma jiyo soto wa atu kullu dhi haqqin haqqahu momo yem bela palaso diala nteyete maliki lodula dila nyela palaso dila baba lan sawa na mantili nyawonya bar ngala palaso diala ha ye bajalam ba keno lale e ko mun e man lawol telefo ha aha e bajalam ba keno lale jebe mbe sino la mbe kunno la fanam aka waro bondi hadama dingi sonde me o konole waro aka bondi ni hadama dingo ni waro bota mo sonde me o kono doron ini nyong hadama dingu ka kenole bar ni waro kronikta manam waro dunta siso kono siso kuliyata asikata santo doron aka sinyo ya kuyale aka kafunyo ya kuya aka tanyo ya kuya aka badi ya kuya aka kukenyo ya kuya ali damari tema alabanga kanake muneti wala mu janjango nin janjanga nata konnante ya benala hasdiya benala alibe jutula nyola na ali jututa nyola alibe ka khaira kanu nyoye na man khaira kanu nyoye sila bitum alla ko be ko dita nyola sila sa tuma jumale atale be nyoko sabanola ali ke ku kilinti fale nyo sabano ali kambe no ka benno nganne kiliya kan ali tubino ali be arjano so be tubile nyadi ntani tebe lori nyobala ni ka salmi sir kilin jaman kilin nsin kono ndingil be nakiri nyobala mbeba fala nyola Allahu akbar nsalitam pareta nga duwa nyumaluke ngo duwa be kem pareta nga bulolu di nyola mfunditana banta mbe kacala mbe jelala nyoyen ayatara nyina nganne obete ite sonde me kono ndala korda ite nyina nganne obenta fana sonde me kono la lu wolu nkeje sadada nola nga fen duwaje ata sibiro tala banko to nasi sele anani aduwata jabila aduwata ta dawda yawma la yanfa'u mal yawma la yanfa'u mal wala banuna illa man atallaha biqalbin salim
ha imaji alkiyama lolugo ala ko momo hadamadi wa hadamadin yawma la yanfa'u malu yena fulo soto nyaawo nyama alkiyama ni make ala kuwo to imam badigul fasa imam signol ma koy imam fuwarol ma koy imam ala la dino fasa je imam dino so sembola je la yanfa'u malu wala banuna idingo fanante ina fala je dingo men imam ala yitala imam daji ka kendo dundiyato ima sabatindino dino kan yenya ka siyala ya bula je illa man atallaha biqalbin salim fa hadama dingo me yale ni nganne saniya bina la yawmal qiyamah wa nganne kendo men ni nata je wala be ta nafala adi be nganne kendo sotola dorong e be la nafulo dundula lonna e be nganne kendo sotola dorong e be dingo kulula e be dunya yitalala e be alkiyama yitalala e be ala yitalala e be gaso yitalala e be khayro yitalala nganne saniya la kanyim beno e bajele take fansai ala la nyami e be la fila fanan adama dingo mume be yeke mogoti meliyalan ko e be fansai la ala taala mansola wanyama woto fansayo bunda je kumma yata bake nsaka ta bake hanin kabi be tubola bunda le to ya ja ni sa man dunga akono fang folo ko men be sartol le natikan meliyalan ko wolu nyanta kelale abe sa hadama dingo mako ino tubo kono abe ngake ngane kilingoti tukare muslimiya dino ni ajala bala fa warata anemo warata ka kairo kanu nyoyelum e kairo kanu nyam fana kan ha la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li aqihi ma yuhibbu li nafsihi kila kal do kilinta kala mu'mina kendoti al do kilinta kala limani ya jonti al do kilinta ala sotola al do kilinta kala mo kendoti fo ayatara e kamen kanu ifayen yo nyongo kanu itanoyen e ka khayro men kanu ite fankunye wonyon khayro kanu inyongoyen madama ninin dun tan tema dorong mbenemo sotola mbe nyatota sotola mbe kunna dia sotola tubu ila allahi tawbatan nasuha mbe jele ha kam fansay alala fansay nyala membe kenyi nyari ngamurun alakan ka daji ko lu falin ngamuru alakan la ilaha illallah muhammad ala maliki lumbena sila hadamadingo ibadingolu iterolu ikukenyolu iwulunyolu dandulale bela ni futata wo dandulato ela kuma be fambulu ela kuma be fambulu de na ya tarete ka kayro dorone mira mogol yen e ka kayro dorone fanam bara andi ke famurundi alakan wato be wolunga be na fala nin ayatara ete ka tanole mira mogol yen e ka ma sibo le mire nyon hadama dingul yen ete ka tulama sibo dorone kela ni futate dandula to woli be ni misala ni misajagu ni miso men ngalon ko adde bonola ate bannola ibala jato balala ate bannola ibala jato bala ate bannola sonde me kono ate bannola ta hadama dingi yen foyta e kasara to janni wo bebe kela tubu ila allahi tawbatan nasuha baranga kumo kumuta min to an sambe aya killing le kono de la'allakum tattaquna tuma do farsi silan alala mbenyim bunda fulo nyine kono nyum kuma kan fulo le kono la'allakum tattaqun ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun atala hadama dingolu ngasungo farla yandi yal ka tele melu limaniyata kwa kome nga farla ya mo folol kan nyamin tuma do falsike ala nya silannati ala nya silanna wala katubi ala nya silanna wala katubi ni ya may be tubi lan koy silanta ala ko ha nyaaje be tubi lan koy kay mira alkiyaman ni aje be tubi le kay mire la banyana la ni aje be tubi lan koy sonta ala male ni aje be tubi la idan kene yata nyinna ko kuni be kelale bar ni mo limani ya ni wo dan kene ya soto dorom ite sonne fan sayla alama andi to tubi la wa kamma tubole hadama dungu nafa nko kila nyuma sallallahu alaihi wasallam kila ka tubile
ka fansay alala wato mume bela fansay nyala membe ke nyi nyari luwolun sinya kebe sai ntelbe mun tole ntelbe mun ku kunna salan tilo ko non tel si wakili fano ye ke katabula fo tilo ye boy fo suwo ye ku ni kaccata jang nin tilo futatema ale nyor jana tilo ye sima ye kata jana ye ta do ya jana ye bo woto e be dulade be yara yaranna e be kacca ken samula me yalon ko ate niya be kaf nyoma tinew men ba kono atinen tay yale warata dina tinuti sai watu jumale mu ete fansa yo kala alala wotilo mu mebe astaghfirullah asinyata ngafanga ma keno annabiyo mo men fisiyata iteti ala ya tele kanu iteti ala ya tele kine tekan ala qur'ano jigindiya kan ala ya barakandi ay qur'ano barakandi ay baraka fenjindi baraka fenkan ay baraka fenjindi baraka fenkan baraka la baraka kan ala ya kanu ya ala to fo dawoda ibato la la kanne hanni be dunda muslimiya kono ita danna ala tola ma to sata wala muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam e ko dawoda la ilaha illa allah fo ya fo muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fesi wala je woto wa kamma wa muhammadu ko fansayo ke alama ita be mun ku kunna sila ita buka tanfan keno ita muwan keno la surtout keme nimbi ya keno sinyatan sinin hanifen sinin gende lulu sinin nin ko kili sai ita bo men beke ka wonyama Allahu akbar akaba ku yata bake alin ngamuru kam fan sai alama hadamadin ye fan kenya lon ye fallon ne fana janni mo holu kete long eto fanga ya lon ne temu jonti hadamadin kanata fana foka jigilante kafa ningam fan sai alama alata yan falani hani de andung hadamadin o ikane nyaatili nyong hadamadin la fana kafo kankar kunda kare na tubita ala taala tubo mutala e manki alati eta man tara tubo mutakan eta man tara jam fakam moye nabila ibrahim alayhi salatu wassalam luntanga do nata kannu anin ala dolo kabolu dolo batolu bedandi ngala kabirin kebani nata futatama ana nyo konton ako ibrahim ya kay nata kana tare fe jannin tili dantan ibrahim kay ko alayhi salatu wassalam qalilullah aw qalilur rahman ala teri akayete e kaju e kadafe e kamum fenne batu akayen ka jalang le batu akay mum felbe balaten akay nadolo kerangal lem ibrahim kay ko ndani mota sabatinola da fongo me yala nga abuka alabatu ntaka membatu madama ito batula isbon na korda kono keba muruta aya kodi kata atata fajam fata kilomita kilin kontola masata laye jibril ki nabila ibrahim kan akayte ta ye ibrahim nyinin kanyi ay nanyi hadama dingo mem bay atale ya da fontale ya da kilin fulan jango abe nyin jalam bato menna anabe dolo mingi menna abake kan ibrahim abake kan atale la bang fa bake kan ta alalala fo ayatara nyin hadama dingo nyin men ay nyin men bay alabanya kenya ay fellonga kono bang jibril nata ay wasindi ibrahim qalilur rahman ako jibril ya fa alayko ntubita ngam fansa yala mawo kalamuta nyin ala kay baro be laban nyamin mawolong ata alala ya da anda be jalambato menna abake kan ata alala soko kamba nabila ibrahim nata na wuli kataka fondin kew nyin ka bayindi aya bayindi fayaje aya kumandi akay mun keta akay lafta ngatara nyokan na korda kono aka ibrahim ye bari te ente baylenu aka an hankay nge bayle ha aka yem bayla aka yem bayla aka hankay aka nge baylenu bari ala taala manso wala ye jibril kinkan pour ngate noma
nga pour nga ay kuma kalle fonye me alon ko wala mu toñati wala mu sababoti pour ke murunda kaye jonga jibril kikan akay ala aha ala wala mu jumati akay men sangada ay banko da ay ente da ay ete da atele fengo be sotondi fengo be murunda atele kan akay entela kuwo e jare ntaka dolole min nka jalanga batu ntala kuwo e jare wala fo bala ay ko e jiti kan ntala kuma kan le talanta bayo sabula akay kabo bila nga dolo haramu kabo bila nga jalambato haramu atubita amurunta alakan wokola anatana futu ay dinke woro wula sota be kita annabiyo moti mira futu ha sa jalambatu la bang jude dolo minna la bang jude kane nya telingi nyong hadama dingula ya fa ko nying ni nyim fata be ta jahannama le imma hani tubite la tubo ta mutala hani a fondin ke soto tanum kila la jamano la sallallahu alayhi wa sallam ana fulutiya tabake barala na fulutiya ay na fulo soto nya menna aman seneya ha ala na fulu soto nya graw tabake ataka men kenu yalo seru nga folo nu njak Allahu akbar ataka men kenu numol fata itata ke bade akabatu foka foye janjang ayna ay furewu nyum bondi ayala fano be bondi ya bala aya murundi ala din kokono ayta yo fano tayta wafi karadola fato man kedami akawa kodole lallanyo kan fana flutiyata musfondin kewdo nata bam madina kabiru wo fatuta atata wala landidulat bari mennata ke abe masiboti nin ayatara musolem naye wo fano bondi ibala amitu wo nyama fay kafima fure ñemu jus jabale tede duniya isafo len tete nyinkela bar mota nyinkela hani isafo len tete nyinkela bar mota nyinkela ko mante de hani ñimus fondin kew nyin kabiru wo fatu ta madina lando keta fo mo gol janjante fitiro amurun takata al khabrutu aya wuri aya la fanol bondi ya bala anata kaka fama la mo yelal si hakobo indi bayka be safari nyamen ka sata wonyale wallahi apareta ka murundi ala dinko kono kum fayakun inma amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun zul zalali wal ikram al jabbar al khaliq atale fango beno ala fa antaqahu Allah alay furew nyin tiamundi ako ya fazir ya adu wallah Allah tattaqillaha ay ita mo kurungo ita ala jawo akay ita silanna ala labang namo wori yanku isalitamma ya ala dani nyejudi bi kafarola yen say marioma inatam funtindi yentu uryanan bila kafnin kan kensen tuwonya fani tembala wokola kana koso tumbala koso kembala nsene yarin kola akay barimbe batula lungula yawma tubla sarair fama lahu min quwwati wala nasir lummen gullobo tolbe janjanna sembeto mola walum dabarte mola walum foni alay men kananda men sutura kay mbe batula walum fonnin kewnyil labanta ka jarjara silanga kun ani mborota rasna umar kan aba kumbo nyala men dimin tabaki sena umar kay kanan kijo kuntun kono akay moneketa ako sena umar ya kay ngakuke ntaka kuke ntada ko mu kuti akay mamira hadama de ngo kabara wonyo sifana akay wona munti akay maluta ka foyen akay fanye dorom akay junu boñu fa warata bakele bang akay la waro dam malo
aka yamira banku fata woro wulodum wala kuliya anin junubo ni tala miroto ni ela balance wala jombe kuliya la aka entala miroto na junubo le kuliya tati aka inde banko la made kafuri ni ber konkol ma aka hankay aka ni sam fata woro wulola kandum aka hankay hanin bi na miroto ndala junubo le kuliya tati aka woto ngata rasul kan sallallahu alaihi wasallam yata kuma kan ni sataji ay futata kila nyum mama kabirin fondin kewaye kuma kan yin sata kila ya sallallahu alaihi wasallam kila kaye ya mun daji kare ya mun barale ke ako kila enta daji ko nka menke nata ya ala dani nyen ala yam fanyen wala mun yinti ko nka furella wuri nke la fanol wasi ninke lemu nke tuje wonyama nim musole mu mi bula wonyama man kafila kafima akay wala mun daji ko tide nko fanol mel wafu wala ko dindin wala ko parindin be mbulu ten wala en fenti yote say menna ta soto wolunti lola wo musfonnin ke wala lando nyin ko lala ha anato kumo kenya sata kila kay sallallahu alaihi wasallam akay funti na bu ko no janning alala jusbobe boylan ni mu me be kanjam fonnin ke o funti ta dun ta wulo kono ka bulu fulola ko ngoto abe hurila abe ala danila mario yam fanyen kana faten ninyin junubo ala ninta tata lakhiraten lo lungula da fengo bebe bending dunya bebe bending wululalu lommolu namara fengolu na dimbayalu nterolu mo bebe loring yente konti bo nyinna dunya be nyala ala yam fanye jannu walungo be sila lo kuntili woro wula bu ka domoro ke abu kemi fola banga tata sembo banta pour ka tagamano abayta banko kan ako marigi mbe danila bi hakki nabi kal mustafa al mustaba al hadi muhammad sallallahu alaihi wasallam ha akala nyi dani ila annabi mola ko kamma ila suwandi jomba ila khair jomba muhammad sallallahu alaihi wasallam ala yam fanyen mario ni ayatare yam fatanyele ila annabi mo kibaru wala ko yam fatanyele na tara dum ita yam falanye may yam fanye kima jindin kannam be jandamen yen jani duniya jang yen kanande alkiyama la janola wonoto sedna jibril nata kila kan sallallahu alaihi wasallam akay fondin kew min bota jannum lokun kilin komanto ala ka yam fataye kila say bol bulay tata nyini ha kila sahabul bulay tata ka nyini kabri yaje ya hawlo kono ya sikanam kanati ka domoro diala ka jiol diala wotuma patata silam ka jiol diala kila be jella barkabra kila je munya kandoron alon ko yam falem wotumo kila na ta fay sallallahu alaihi wasallam aka alaka yam fateye anata ke mo kende batay daji ko nyumbula freng ya mi rabbi tilo ni te yo kibaro mo ya hadama dingi men na ke baroto mbe mum femmira la e folo wala nyinti nyinkay na nyinkay jahannama doro ni hana tubi ta alata yam falama hada madi kana futa wo position to mu alala kuleti hani kari tubi ta alata yam fala joyo fete jonga wo fete woto kamurun alakan kay fansay alama fansay nyaala membe ke nyaari wala ya hada madi ngona fa alama ke yebunda la ma jantambi programme fula sabana ne tanyi bunda banno la de hana ni akono fana tabake tubo ka say alama mo kana song nyin karu yeta fa asna bo alala nak bare ni judu boye funti nyin karo kon ngakata nganna judu bolu be wurang ka jolong karo nyin naita barabe lala tubi nyala kam min seniyata nganne kiliya kan ita ba fala alay wato ala yam fanyen yen nema a tare nganne kono ala kana yam fakariyen alma kana nema soto kalmu kare kana kairo soto alma kasarala almu masibo bayla kan alma kana hero soto ita be nyatilina alala ala yam fanyen ye kaira kenyen yen sutura yen tanka o ke no nyaari le ita ngani o mansenia o kona kila e fondin ke woni nyininka akay tembo menne ko khabro nyir wuri e ka fu rewli ke tara nyaadi le
doli be je ke taramu ala hala sifale to akacha do anate ha pour ka ninka akayen ka kaba ku jamala je nyala de bo be mabula yala hadama de juso jata ima hadama de la juso ja ala ya misali berola na ta fako hadama de la juso ja fa tambita berola le qur'anot ako katum bero dol beje wol ka jolon nam ber konko ba dol beje kaje ber bay bonan santo ay busande bankoto min khasiyatillah ala nya salama sabla bero dol beje ka feten jio ka funti kono ka fara jio e funti ala akono la ber jaro kono ala nya salama kamala bara hadama dingo do beje isi suban qur'ano karannay yettilim bang ala to folaye ye fanike kila to folaye sallallahu alayhi wa sallama ama sonde me ujija noto saka ka fen dundiki wala ka fen bondiki hada bandi dol jiso jata de kila ka sai sallallahu alayhi wa sallam ika hada ma dingul ika dolu taranyadi de akay dolu be jede mbuka fani tarawul bala yara niyo dolu landi ye kodi kata malaikol kela fano wuranyela de akay doli be je nka tara wolu nyaabe tilindin nin tiliji karole la akay kanyin kalte sifa jamal leje sawanto dolla ni nyewuri ha kila ko sahabo lien sallallahu alaihi wasallam akoy alna tulolo de kaba kuola ani walada me yirwata ani maslam ba seko badum alayan fata masaya banyin kila banyin kakani daji ka dolle fana ko wol fana sabu abena wo daji ko nyille sata kan jannin imari be fala ni bo daji ka sifa kono isabula ni ma bule be kala wonyale wala na ko kawandi kuba kija fara kuba alna aliye la moy sabul nata jama ka sike la moy kila ko sallallahu alayhi wa sallam akaye ikadori merije buka fani tarela ila dinko kon akaye wolle mo hadama dinglu timel yalon ko etan labal wo kono nana buka lahidi timmandi lahido innal ahada kana mas'ulan inda Allah lahido mu kubalete ala ba nyinin kala le yawmal qiyama mo men ka mo golu jigo wurang ngana ko e malik sininde laftale nyin ku kare ya ke nyendu kare ko nyino to basati no problem ni wajiki bayeta wasini ngana kabiri yenje folo ye nyakuya mfuta doron koy ko malike kortanate ye kacha dunga ko to folo ngoy sa nyaale ko nyum mumoti kabirin je mbekki ja faro men sotola waka fendole bondi tabala e ko nyoko ntale ya fonunde bara ko nyum manna benno ni wajiki tinya membe murula wagija faro nyin kan kabiri tebe futala ibe landile dinko kon do malaikol ke wuran e ka fano bondi bala freng adama de si hakilo to ku bat mo kana jigile yala jiko tinya mo jigile ya tinya hadama dungo ning mo jigitela kana la jiko tinya ni miyano kuma kan nyumma fayen kuma kan kendo fayen men sa sonde me wolandi sonde me tenkundino men sa hakilo sabatindino isaje asi a hakilo nyin asi toro nyin bondino akan asni kuya nyin talak akan yakuma kendo fayen men ngala sunnobe labannayen sewoti inyanta kawlake bari kana kuma kan fayen kuma kan men bala ni kuya lala ni kuya kan akaye nyindolu dum ikamentara inyaka tara tilindinin tiliji karola adu lando watola yamari nya tilindinin tilibo karoma fangale kila ko sallallahu alaihi wasallam
ako wala mo hadama dinguti me yalon ko fanga be siare mbi baaj men ngalon ate buka sonka sali niyaje sali la wato men alon molu ani wolle be nyoko kan imma mo walla kuole yabula ka sali bara fanga damma buka kere kera fayen ka wula fayen ka sali ka ngani ka sali ha mo fanga be siare mbi baaj so amunda molla salo ka sali mol ya bant alingata sali pura kilinga bo jama kono wo samadu ay wakila sali imma mo gol ba kunna sali wato yesi ayaje wol be wuli kebe sali jiwo mutakan afana nga wuli ay sali wo mo sifa wo bukanya tilin tilibola hadama dingil la kuole ka sabu akanya tilin tilibola idum man tara wo mo gol batu kan e ka alale batu e man tara wo mo batu kan e ka alale batu woto bo alabato nyi menna kana ke mogol la kuo kan wo mogo sifa ko te ka ko wollo mogol ti men ya long ikela saliwato ikenya kasiyala alladhina hum an salatihim shahun wailun lil musallina alladhina hum an salatihim shahun yagan katobe salilayen surtout to man kuma salibalo yes salila bumbunta damen saka salibalo dun membuka salo ka wato la ka tulungala sali wato la wo bute ta damen yawmal qiyamah saka membuka salidun ye julobe menna julobe mo fula bela nyendo e kay janning 12 yenna julojo amajo 12 atanata fo tuma fang trima fanga yela julojo anin men ye bori la man soy jola nyindo na ta tuma fan kanejo ye kakan anin men borte la man soy jola du nyindo wona te jo tu andi kay 12 le nyantan jola atana te jo 2 o'clock ye ke wakan talan fula wato ye ke wakan men borta man son ke jodu ni waje yamire to kanate mo si je fana hakilitu murado si siya nyawonya maana doko si siya nyawonya ihajo si siya nyawonya ma nin saliwato sita ila saliwato ke wato di ita ta wato ti ita man ke wato ti de wato dia tumola barikatu saljulu jogo dorong ite siyo mume beke wolet fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim shahun barsa mo yalan ko kasalo dukun ibga so kasalo ka wato la kasalo ni min salaf nanon anin la salo ni fitiro ni saf asabe kontine wati kile kabe bumbu nyoka se ko sami ne melika wo bumbu ndiro ke nyoko kam wala dun ka taryani express tuwo o salo be ilaha illallah ni salgilu jola tara pareta lo ta salgulo kala mal wala tarata express no ko da Allah akbar Quran ka bas ko mo salo ke ha fo men tammi tawla fam iso do la fami hani Allahu akbar imiasa hanino Allah akbar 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 o munete Allah akbar ko alade al qubaru kankan ko alamu kankan lata alamu kankan jo Allahu akbar ala la warata amanke jato la warot sai ni telo qabaro dame ko dame Allahu akbar ni odo tarabi alhamdulillah rabbil alamin mala me fa fuko wote ka tay ta hayra fa kay ka fatiha la karawot e ba fatiha la bu jewonya akolo ko usasa ko ke manga jelote mo woli ba tulu na dino la da la tale nin ayata ray ko somanda tala woro kun ay mogo tara jiati sidan radio to bunda to jang dala sisteme lulu saptu
ay momo tarjan koteke keme lulu sap 5 ay momo tarjan koteke keme lulu sap 7 o'clock ay momo tarjan keme lulu 8 o'clock ay momo tarjan keme lulu comme nga wato ñi fonna kangala ha tala woro way momo tarjay dala keme lulu dila talam fula tilibulo ay momo tarjay keme lulu dila tala lulu wularo way momo tarjan keme lulu tala woro wularo futiro way momo tarjan ko te keme lulu talan say suto ay momo tarjan keme lulu wa mo jalleti wule fula keme lulu ala mar kiyamra dole be say la même dula jam mogol dole be say la ban ha e baade batulande Allahu akbar say nga jang kitim faye ba nkatala woro men fo be subale ma na tara duniya la keme lulo lo subate danna muna tinna do kula fang ni tabe do kula fang e be do kula dula tay bu kala fi tay mo yedan nin tay mo ka tu yedan be baylal wala la do ko tinya tay mo bu ke dan ete maliki fang mo bu ka sori tan kunkudun tungu me si sorol jama be la makanna ha jama be la ha mbola ma soro ni ko nga sori kunkudun tungu me si wala ya silan ni te marigi yenyim be ka nyama pour nyim 500 ko kale dan c'est ko esano jam fo america apelo be la makan UK banko ka Australia German Finland bari ala mbuka ko malela won ka fen fo membe saharin kol c'est tala kayro bar membe kering ko wala fo ni mema kana ma bar membe kering ko wala fo membe kering mo jama fana ka fo ni la programme ka bo nyola anden te namoro muti lamoro muti woto nimbe ko ka na tarike nde bimbe mo be lambe ka ko mema bolo fula saba tenim baba bolo fula saba malike da dukare baba lan ke o kento o to landi sai dia ma se ko wodula ni ngaje ko ndi je e ko wato ala mari e mari to sonna wonu wuli fula keme lulo ni yedam sa muna ne ka son farra sali lulo ni beke te dam andi tabe ta baluka wala le yawmal qiyamah jando nyin 2500 ko nyin ameda o me dan no pour isani mali boto fula sokno akono wala mali boto kilinga ni la dépense lu wolu itani wokaji wule fula keme lulu lu wolu ya mere balu nyata benna ban aba sonu yalale sai renyi menke kan fe man yillon fanan ko konko ba dole benarin kono ya ba dole benarin fenta ya ba dole benakan mogol be beta ma be la woto je banki be jele momo be fendundi kam banki nyintole ni fotata doron e be la bukole landila yala banki bukole landila ha ni ala ne doro yela nomba jube etela amount bembe je yamra yata kat wala na ala ko min anfusikum ayati afala tatazakkarun kaba kul balla ko to falbu kamira sai sinin fang taziti bank jam wota ita trust bank taje bitu ne wuli kiline kiye te italo wuli tankila wala wuli muwan kila wala wuli keme kila ko wali e membe le wuli kemo bondi kay to wuli kilin tiyo fanan ko foye wuli keme bondi police be boje police be bondi nomba membe bula manke wuli keme la nombati wuli kilin nomba la be te bulu keme lulu nomba be do bulu keme nomba be do bulu wuli fula nomba be do bulu wuli keme fula nomba be do bulu atale be kanyan no dal ali kiyama be tenne bena la resito la kana ha ye koko nimbara ye membara etala resito ni membe je e be te jola wolela e be wosikala kadi telela jom okay jom malik sane ha base ha okay ya jube sila etala baro moment yawadila ila baro amount kanta memma ya rabbi ya rabbana mu alayoke wala mu arjannati alamo kelam beye kaba ko wol bem bulu jang pour yaje alqur'anu kacalem muslimi ya dinoni kacalem amanke boru wutoti hani ni be salike be fenne batu kam men warata
yamre be lola man sa nyatili le tani man sa fasa ali nyabe nyola ibe ski sin nganyala janna ibe habas la janna ibe tamada nganyala janna ibe la nafo bole kunte ba fankela ibe ifanko bo sile ibe la don ko jindi le ba selendila e ba fale yamre te be kendia ifankos iba fale ite kama nyadi le fe bale ni president le be lori e sile te be lori sala gulo kan ibe habas la janna ibe ngaji la tenna ibe singli nganyala janna ibe tong nganyala janna na fo be tala kar kiling la abe tembele be kartan tang de jube la tagaring fete mala wotumo koy kay ñaabe tilin ni man sa balé la bang ala ha eti famma jila seko akumar bakira de woto ni mol manje fahamu isa fahamu don bi kany muta ko ni man sa do kulloka don yemum fo sal kulloka ma nyaka siaje bakira wa ma nya siañim be ni pare tala momel ko sal sifa ka Allahu akbar Allah ngey koy ka fatiha la kara ande nta be nyini ngito ya fode anta ko nke ka min kara ka ma mira mu fatiyat kada Allahu akbar ni ko dame Allahu akbar alhamdulillah fala ya wata alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ونيا الله الحمد لله رب العالمين والمشكل نتبان سلا من كان ومجنتي نيكم بنا الله إبا مو حوجلا إبا تكمل نول دول سيدا هن تيجي نقول ويسي كولا يمي فمي مو ويسي لا ebe mo hawjala ebe ta kam minto ebe la alkiyama la dada kan ila yawmal qiyamah bol hay imam mello nga nyininka usa sin kadina fo mo lan kan imam mo lon kan mal imam mello nyininka de ni tama nyininka roke lumbe sila ibe te nyininka la de ni tamela dino nyininka duniya jang membe nundi tamo nyininka ye jolon dinko kono wo lung feli bene te nyinin kala wolta malletama lumme e jolon dinko ha feli bene an kan e bulotilinna afala lumme ya mari jolon dinko kono iba fala wonyala ya ita ka ko wuleni nko lumme ya mari jolon ya mari bula dinko kono feli bena wo mari nyinin kala wolta mallala sego bela sa sima alma be sima ya amina ya rabbi aha feta malla fo wal wala ko kan do ayi kiji ha wasu kala ko ba balot di usas ba fumbe sa ne de ha ngajam fandi ma jam fandi kay bari ma yo ngaboto silang ngaboto bitum alamu ala ya sona ya mume beye kambe so jata kende yala ani sioni labanya nyuma sinana dum kar wato katan nambake kananna muna fangolu kan puru nyanta ka melodi la solo fole badu nyaju be wato be jam fakan mo fanan be nyintebena be jube wala asiata bake isa itande fanan sila watu jumale ben sotono la kotake puru jama sa fahamu no dimaso okay dimaso ning tenongo nin talato pour isaje sa fahamu wanyama ade bal bi no be fe nyintebena be america banko kan ñebe konton la moyre la ñumal ñebe konton Gambia Senegal ya be ngankaramo kundankol konton baake sillalu nkaramo lamu mbitangal lamu ntanyina no lela abadan silla kundankolu ñe konton baake oron fangam bitan konton ano ñon promote ñe bitan konton fangam bitan konton naten mbulu ase ken mbulu kuti bada sa ye bitan konton yo sila fo bitu be men kono silang wato dum fang bantalo na dube be mu fo la bi bar na dube bodol be say do worira nyanta ka na famu soto je nyanta salo mu ke la suro je ani nyanta ka muno kara voilà ala mal comme toujours ka fanya menna nsaka tan kabe hakili bulandolum du kare suto nyi mbete mbo to ten jannin salato te ma wati fanu mbala boto de yeminiti lulu dam mata hannabe kala lo fulaleti walla lo nani ya sal imanan wa ihtisaba lillah baraje nyino kan ala taala man so dam ma kamma du kare momo isu kenole momo so kenole kana to ten kundu wonyama fana e kara ala to fin komba ketili bula suta wulara wato mume bela wo mu mari yen ha junubi kafaroleti anin nemo soto
yo woto kammala hanin bi nsinana dum wo bunda nyin kono la ka kono to diyala mogol yen kato addinu nasiha dino mu nyo kono to diyalati comme ka fa nyame ndi tamari yewo keno ni manyi salinya keno ete nyaawo nyaano woke ibe barajo sotlale ala la joro man ke jong la joro tede dole yana yafo ko sa bantale ja nga beedi kari nyolla ala la joro toti ala abuka ba wo bulu hani ab siyar na abuka ba wo bulu woto wa kammala alamu ala beso manta bengla bizahi sayyidul wujudul mustafa sallallahu alaihi wasallam yo comme biite kunu nga fala nu bi niyano ye arka woro sali teli woro wula dolu bi wala mulowolo alfatiyo kola yakul ya ayyuhal kafiruna karan sinya woro wula na ayata rabila mun etatili woro wuloti ni tadum man kul ya ayyuhal kafiruna no salimen kuma ya ta doron kana filo sali pour que mo holi suksuku ala bato kan kuwo fan kumu wolati ni tama lo woro salo keno e man lo fula salo keno walla eta ko eta wakela eta simen keno woke tanku dawro yena filo sali ne wakeno arka wa arkan kuli ko sinya manam kul ya ayyuhal kafiruna sinya woro wala fatiha kola folo wor ha salamu alaikum saba wala mu lo worote nin aya tara dum comme bi doli beje woli be tilisay isilo fula sali walo fulo lo wolo kuli huwa Allahu ahadu asinya tannim fula lo wolo lo fula الفاتيو كولا إلى لو فلو الحمد لله رب العالمين فولا الضالين يقول هو كران سنياتا نمفلا لو فلا نيكوت الحمد لله رب العالمين فولا الضالين يقول هو كران سنياتا نمفلا barajo men bata sembo wata comme boato la banga kamala ni tama woli keno isi men salino e taye wo sali ya ala dani fala si yam fam mune pe yen kana duye kungu dam maye ha woto kamala mbadi ngolu kumoto sinatu maliki bulu alay maliki sano e maliki sane bulu kato mala hiji kalamuta e albadi malam yaqub sise bakadaji sato kono anin maliki sane alay maliki sane wala alni wala kacal soto kawali be hakke dani ngake kono to diyale kamma doron ñim be numa yala doron fa ala simbe so khairala alamu alay be so khairola bizahi sayyidul wujudul mustafa sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh baraka bake bitum badul wora munna programme to ngalon ko kana ka nyon konto jaji sun ba formo kan lidunga kulor mul fo aninga kuma kawol mul fo nan fu yalam ko be jigel la facebook live ani mul yalam ko be lamma ka radio la audio la formo to tare bitum ba faran ko ala barka bake baddo ñin tambe na jama fanan beke la bitum be dépense fanan ñi ngam ngala wala mo sponsor ti bajale ko ngaje ñin kuntum ka ke dépense kenya ka o dal semba ndi fanan ni ala son na ngare ñola di masilum soto bitum ni sponsor so da bedala bake say ko programme mo din sa continue ko be banna bitum ba fanan ko momon ndi be fa ala barka bake al badima radio malik san woni alaji cheikh da wasise bitum ba fanan ko ala barka alma soto karo inshallah wassalam